Rimchaksoa na·simang sakantikon ia dal·gipa video-na da·o na·simang niangenga Bikram CH Sangma channel-ko. Da·o ia channel-oba anga man·a dapet news-rangko ba vlogs-rangko upload ka·anggen, behind the scene film-rangko. Indiba jeba ong·bo, da·alni koborrangko an·ching niangna. Ia channel-ode koborrangko agana ong·oba on·titi dingtange agangen, maike agangen ba separate ong·e agangen. Ma·sie ra·bo channel-o jekai anga aganachim ua dakede aganangjawa. Maina ianode golpo ka·a gitasa agangen, indiba na·simangna news-kode on·angskagen. Da·o iano an·ching skanggipa news-ko an·ching niangode, ian GNC party-ni news-ko an·ching nikna gita man·enga. Da·o NPP-ni dilgipa saksa aro saksa advocate, ian Sri Leobert ba Pa Leobert R Sangma ua GNC-ona ba party-ona napangaha. Maina re·baenggipa bilsirango ua MLA stand ka·na name·a. Indiba NPP party-ni gita una ticket-kon on·jaha. Uni a·selo ua suk ong·jaha aro da·o ua GNC-chiba napangenga ba napangaha ine an·ching nikna gita man·enga. Da·o an·chingni Sri MDC-ni ku·rangchi ba Sri Nikmani ku·rangchi an·ching knangskana ua maiko aganengachim. Saksa dilgipa, namen mingsinggipa dilgipa, aro professionally advocate, jean Honorable Meghalaya High Court-o ka·engachim. Jean party ticket-naba, NPP ticket-na, 2023 bilsina galachim. Indiba party-ni dilgiparang bina ticket-ko on·jaha. Indiba da·alo a·song jatko nie, aro jatni party-ko mikkango done, aro bini miksongani jatna ka·na sikani donge GNC party-ona re·baaha. Aro biko chinga da·alo rimchaksoa, Pa Leobert R Sangmako, angnide boningtang. Bia da·alo kusi ong·gen, bini manderang baksa, chong·motan politically supporter-rang baksa, da·alo GNC party-ona napaha. Chinga party-ni gita namen ka·sroke rimchaksoa, Pa Leobert R Sangmako aro bini ripengrangko, aro apsan ong·e ia party-o donge kamrangko ka·na chinga apsan ku·cholsan ku·mongaha. Aro ia ku·monganirang da·alosan ong·jawa, 2023 election-nasan ong·jawa, indiba mikkangchi A·chik jatna dingtang dingtang kam ka·anirang ong·gen. Chingni dal·begipa issue donga. Ua issue-ara Garoland State, separate state donga. Ua issue-rangoba chinga bilsuen, bilaken kamrangko ka·na, bin baksa songgigrikaha. Ia songgigrikani da·alosan ong·jawa, chasong ong·gen. Unigimin changsadai party-ni palo, jatni palo, anga Pa Leobert R Sangmako Garo National Council party-ona rimchaksoa. Minggipin koborde bilongen ga·subegipa ong·a, maina ia kobor gamers-rangna ong·a. Jemangkon da·o gamers-rangko nokni manderang kam ka·na gong·ja, salgimik game kal·e donga, ba uandakgipa kattarangchi maniachim, aganrongachim, da·o na·simangba iano bidingo chanchipachina maina da·o uadakgipa manderangnan kamrang ong·katengaha. Da·o ia dakgipa manderang maidakgipa kamrangko ka·na gita man·gen, indiba uamango talent dongna gita nanggen. Game kal·mangmange dongoba ong·jawa, uamang maidake graphic design-ko ka·enga, maidake editing ka·enga, maidake software develop ka·enga, uarangko changna gita nanggen. Uni a·selo pilak gamers-rangko mol·molatenga, na·simang ia kamrangko man·na skangode ta·raken coding-rangko skibojok. Maina na·simangna da·o kam ong·katenga, aro ua kamrangara kam laksarang ong·katnaba donga ineming koborko man·soenga. Da·o ian ge·sa boom ong·enga gaming industry-o. Gaming industry da·o aditan crore-rangko man·enga jasao. Uni a·selo iako aroba dal·dapatna manderangko hire ka·engaha. Game gital gitalrangko tarina manderangko hire ka·engaha. Aro re·baenggipa 2023 aro 2024-o kamrang dilnan nangjawa ineming koborko man·soengaha. Indiba jerangon talent donga. Iano game kal·mangmangede kam ong·jawa. Game kal·a baksana skiaba skibo aro changaba changbo. Mai mai kamrangko da·o nakatatenga na·simangna anga nijoljol aganatna. Aro ua kamrangde programming ba game developer, Unity developer, testing, game test engineering, QA lead ba question answer lead, animation design, graphics designer, virtual reality designer, dakemina artist, VFX concept artist aro dingtang dingtang ia malicious roles jerangan ong·engachim aro ian gaming journalist, web analytic, content writer, Uni a·selo an·tangtangko tarisibojok. Anga ka·donga bang·a gamers-rangan, jerangan da·o A·chikskarangkosa aganenga. A·chikskarang game-rangko kal·engachim, na·simang aditan idea-kode man·engenok. Game salwal kal·e maidake ong·gen, iako maidake develop, maidake taridape, maidake update ka·na gita man·gen. Ua dakgiparangko da na·simangba change donboha. Mane na·simang kamna diljawa aro ia kamrang gongsa gonggnini kam ong·ja. Post ge·saan lak 2, lak 3 tangka man·gipasa. Japrako dormahan lak 2, lak 3 man·a ong·ode, maina government job-ko nangnamo. Uni a·selo practice ka·bo, game-ko ong·ja, na·simangni job-na practice ka·sobo. Man·o man·jaoba at least try. Haida uno man·jaoba, na an·tangni app create ka·e game kal·e, ba game-rangko tarie. Haida uko man·jaoba na·simang an·tangni app-ko tarie, game-rangko tarie, App Store-ko upload ka·ode ua hit ong·a ode nang·na una baten sokbagen. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor ian Qatar-o da·o FIFA World Cup-ko ong·atna gita am·enga. Aro ia FIFA World Cup-ni niamrang aditan rakmanchara. Da iano term ong·o ong·o ia FIFA World Cup-ko ong·atenga aro iako nina gita hajalni hajal, lakni lak manderang je songo ong·atengachim ua songona re·angenga. Indiba ia changde Muslim a·songo ia FIFA World Cup ga·akaha. Da ia FIFA World Cup-ko knaloni ba ian 20 November tarikoni ong·atanggen. Aro ia FIFA World Cup-ni niamrang bilongen raka. Footballer-rangna ong·ja, indiba jerangan uko nina re·angenga, ba nina am·enga, uamangnasa bilongen niamrang raka. Ua niamrangko mitam rakbegipa niamrangko na·simangna aganatna. Rakoba rakjaoba niamkode aganna gita nanga, unan aganatna. Ian skanggipa niam, bang·a niamrangoni skanggipa niamde, ian salgni skang, ia football ong·na skangon churangko palna gita man·jawa. Bebegitan salgni ong·ode, ian Sonibaroni ba da·al saloni knalona kingking 48 hours jokona 48 kanta. Una skang bon ka·na gita nanggen pilak churangko. Hotel-ba ong·bo, bar-ba ong·bo. Gimikon chu man·jawa, chu palako nika ong·ode fine donga. Minggipin niamara, da me·chikrangni ba·ra chola ganani bidingoba angskana. Jerangan uchi re·angna gita re·angechim me·chikrang ba me·chikmarang uamang ba·ra chola gananio bilongen simsakna gita nanggen, ong·jaode inoba fine dongtaia. Da·o cholako niangna, chola ino pakre ka·machipak ong·gipako gana man·jawa. Ba ia part-ko cover ka·na man·gijagipa ong·na man·jawa. Iako ia pakreona gana nanga man·gen aro ka·bako ianona soke gana gita man·jawa. Iako full ba hijabrangko ganoba ong·aigen. Aro ka·machide skirt-rangko ganengon uamang ja·sku bate gana gita man·jawa. Ja·sku batahaode iano fine dongtaigen, uni gimin ja·sku ka·machisa donge gana gita nanggen skirt-rangko, una agre jeans-rangko man·angaigen. Minggipinara gittamgipa, me·asaba ong·bo, me·chikba ong·bo, an·tangtangni gangipa cholako football kal·mitingo, ding·oba ding·jaoba iako nijawa, chola okna gita man·jawa. Chola oka ong·ode unoba fine dongtaia, ia niamrang dongtaia. Aro minggipinara T-shirt not allow. Ba T-shirt-rangko, sporting-rangko ganangna gita man·jawa. Ganangahaode collar donggipako gana gita nanggen, ong·jaode on·jawa. Aro ua jekon gananggen, uko okna gita man·jawa. Bang·bata changon ino me·chikrang cholarangko okronga, football-o goal chiparangode, baskobade, ua private part-rangko nikangpila, indiba ia Qatar-ode indakna gita man·jawa. Fine donggen. Ua fine-koba da·o an·ching joljol niangnaha. Ian Kuwaiti dollar ong·a, ba tangkarang ian 24,000 gamna gita nanggen. Ia Kuwaiti dollar 24 ong·a, ong·ode Indian rupees-o tangka baita ong·gen chana ong·ode 23,27,235 tangkarang ong·a. Ia tangkarangko gamna gita nanggen, ia niamrangko ja·rikja ong·ode. Aro minggipinara me·asa me·chik bia ka·gija apsan hotel room-o tuna gita man·jawa, uamang dingtang dingtang hotel room-rangna gita nanggen. Uamango bia ka·ani certificate dongna gita nanggen. Mikcha ka·sa bia ka·gijade dongna man·jawa ine uno niam donga. Ia tangkarangko gamna man·ja ong·ode uamang jail-o dongna gita nanggen. Ia niam bilongen raka, uni gimin re·anggiparang simsake re·angpachina, simsake dongpachina, simsake ropachina, aro jeko beng·ataha uko dakpajachina. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin koboreko Dainadubiniko man·enga. Dainadubio da·o C&RD block-ni bidingo batanggipa sal somoio ino release ong·angaha, ramako block ka·e protest-rangko ka·aha, ja·manode meeting-rang ong·angaha. Da·o koborrangko man·soani gitade, adita sal skangan da·o Chief Minister-chi re·ange ia C&RD block-ni bidingo Dainadubi-ni manderang aro NGO-rang adita changan grongeaha, lekkarang, memorandum-rangko submit ka·aha. Indiba da·ona kingking government change ong·na gita am·pilengaha. Unona kingkingba uamangna C&RD block-kon man·e on·kuja. Soldang, aro dake chadambe sakantiko, aro pilak NGOs dal·gipa manderangko. Uni gimin anga me·chikmasa aganagen somoirang re·angengamo. Uni gimin da·o an·ching ia C&RD block-ni gimin an·chingni president tangsaaha, aro changnisa an·ching rally ka·enga, aro tom·bimongo dakenga. Knachakna man·jajamo. Uni gimin da·ode system change ong·e agangen. Uni gimin an·chingni Chief Minister-ko pagla dake mesokatgenmo da·odemo. Knana, re·anggimin somoio an·ching 2018 bilsioni, an·chingni Dainadubi C&RD block-ni gimin demand ka·enga. Shillongchi re·angenga, Chief Minister grongenga, an·chingni MLA grongenga, indiba an·chingna mamingkoba an·chingna response on·jaenga. Uni gimin haida chanchiakon, Dainadubini area-ni manderangde on·jaoba maming ong·jawa ine mina. Indiba, anga iakon agangen, changgnigipa, gittamgipa meeting-o an·ching namen manderang an·ching meeting-aha. Aro an·ching request ka·a, mol·mola, on·chongmotpabo, on·chongmotpabo ine mina. Indiba knachakja. Uni gimin, anga iako agangen, skanggipa, an·chingni local MLA sakgniko skanggipa mol·molatna gita kusi ong·bea, an·chingni Kharkutta constituency-ni Sir Rupert Momin-ko, aro gnigipa, an·chingni Mendipathar constituency-ni Sir Marthon MLA-ko. Uni gimin an·chingni neng·nikanirangko iarang ma·sia, maina area-ni MLA ong·ani gimin. Uni gimin uarangde an·chingni demand-o pangchake MLA Chief Minister-chi re·angba discuss ka·na man·a. Bina gita man·a. Indiba da·alo maina an·chingko dakjaenga? Uni gimin an·chingde, public-rangde, nangnikaniko dakgenpachina, neng·nikanikoba dakchakchina an·chingde bisongko seokaha. Indiba da·alo an·chingni bi·anirangko knachakja. Uni gimin iako agangen, anga bang·eba aganjawa, minit ge·sa anga iano kema ka·bo. Da·alo an·chingni demand ka·aniko knachakja ong·ode, re·baenggipa November 30-ona ultimatum date-ko on·atenga. Date on·atengamo. November re·baenggipa 30 tarikona. November re·baenggipa 30 tariko an·chingna mamingkoba response ka·ja ong·ode, haida maiba dakgipa dal·a step soknaba donga. Unlimited bandh ong·naba donga. Night work ong·naba donga. Office picket ong·naba donga. Namdilangengama public-rangara? Namdilangengama? Knabo sir, anga nang·ko mol·molatna kusi ong·bea. Ia re·baenggipa November 30 tariko chingni nangnikenggipa demand-ko on·chongmotpabo, on·jaengchim ong·ode, chinga Dainadubini manderangba jrip dongjawaha, 30 tarikoni rakbatgipa step-ko ga·gen, uni gimin ka·saaha ia somoini bako, anga an·chingni Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangmako mol·molatna kusi ong·bea, aro sakgni an·chingni MLA-rangkoba mol·molatna. Uni gimin, re·baenggipa somoio chingna mamingkoba response ka·jaengchim ong·ode, an·ching public jako nigen. Uakon mitelbea. A·chikan Chief Minister ong·paengani gimin chinga knachakgen ine ka·dongenga. Uni gimin, dingtang dingtang state-rango, dingtang dingtang constituency-rango bang·a demand-rangko ka·a aro bang·a chu·sokatanirangko man·angenga. Indiba, uamangna skang chinga demand ka·achim, da·alona kingkingba chingna chu·sokataniko on·jani gimin, chinga da·alona kingkingba ja·ku ga·aniko dontongna man·jaenga. Aro ia November-ni 30-ona chingni demand ka·anirangko maming knachakani dongja ong·ode, iana bate rakbatgipa ja·kuko ga·angna ine chinga area gimikko ku·monganiko dake, da·alo ready-ko ong·atengaha. An·ching pilakan ia demand-ko ka·angkuna namnikaba? Pilakkon mitela. Hello, sir. Can you tell me that was it the protest today that Dainadubi Demand Committee organizing that one biggest rally? What is the demand, please? Can you tell me? Okay. First of all, I would like to introduce myself. I'm a president of Dainadubi C&RD Block Demand Committee. Today, we have organized rally and many people gathered here regarding the demand of C&RD Block. Since 2018, 31st December, we have submitted our memorandum to our respected Honorable Chief Minister of Meghalaya, Shri C.K. Sangma. And then we have submitted our demand and requested to create new C&RD block. So we have submitted to other ministers also and bureaucrats, our principal secretary and director of C&RD, director of C&RD, S.C. Sadhu. Yes. And also submitted to our Minister of C&RD last July and discussed regarding the demand of our creation new C&RD. And he assured us Dhainadubi C&RD demand is genuine and all the criteria are there. So if Chief Ministers agree to create the C&RD block, then it is up to C&RD. He tells us to. Who said that one? C&RD minister. Okay. C&RD minister tell us to approach the CM again regarding the creation of C&RD block. But Bon·chotao ripengrang, na·simang ia version-ni angni news agangipako maidake chanchia? Beben ia news ong·oba news ong·ja, news ong·jaoba news ong·a. Jekon na·simang chanchia uan ong·a, indiba golpoa gita aro na·simangna name deep ong·e explain ka·na gita man·gen. Koborode indake agana gita man·ja, on·titi line donga, uko cross ka·na gita man·ja. Indiba ianode gimik line-ko an·ching cross ka·engen, gimikko details-oba agangen, golpogen. Na·simangna support ka·pachina aro angni da·alni aganako review-ba on·pachina. Jedakode anga na·simangna changgipino iana baten ga·suen agane, mesoke aro details-o ra·bana gita man·gen. Video gipino an·ching grongtaina, sakantikon mitela aro bye bye.